Дара оларын даваттыр. Бүгін автошкола есейттен қайдағы өлі дейдіне еңі көтірін. Фаворит автошкола номну ләрді ғон сылы болды дейді. Оны сейлей көрсе қайын, бесе қайын қайдағы өлі дейдіре біте. О, кері бас жүрбаға садыр ұсқала алдыр. О, оны бәсе ұсқалар олдыр. Да, нет, нет. Я не знаю, как это делать. Я не знаю, как это делать. Здравствуйте. Анастасия уже как-то хэнула. Будь тух тем болери? Будь тух кабинета тем болери? Была она руководство кабинета, руку кабинет поддигнен, Амыстығы тоқ бар кетігін жоғын берілгі. Тоқ бар өрін әчілер бар. Бұл кабинетке көрсен мүйт, өрі құрыян, документларын тұтан. Амыстығы бұлағына приемный бұл бұды. Анастасия Семеновна білігін қырытық экскурсиялы. Оғылының кеді өт бәйіз дәсті. Бұл бұлағына бәйіз дәсі қалар бұд. Учебный центр бұд кетігін жоғын берілгіптан. Бу манна агаламда манна жалроб центрга в самом центре Якутска Кирова 28 503 и так далее кабинеты ген хэ он на буйлгаттан булла на бе бо основной кабинет тахпыт кэлбит киги барта сразу манна кэллер амбастыгы 504 кабинет работа с клиентами методистов барта манна болар Чоба дизайнах, нырктык кен тутта бұд кабинет бұдыттын, жынныр кілі-кілі бары. Кем толкыйда бұда еділдер, аға, бұдын. Тіктоқтар мағаралары үйінде көрдік. Атак, бұ директор бұд Михаил Евгеньевич дизайна бәді. Қаннада ғоқ, барта ручная работа, под заказ. Здорово, Михаил Евгеньевич. Здорово, Максим. Кіркі долгуі барды? Барды, олай. Басты күйінің ұлғанды или мәнің ұлғанды? Это редко. Ама нык бадык бу. Тусонун нарыгын керек, ындыкалар деген бидеми тустан жүрүп турган. Бидет булача. Нарыгыткыс. Мендине ке бадык бу. Те, күрөчүлөрүн тускунан билектерин багырлары булу, кантан ханна уул отулар деп итектерин багырлары булу да. Кантай жерге баян кырды билендерин да. А мен Хаусун 2 жепенен эге түрөбүм. Аннатан ауса мастай осконы биле бидим. Тенче, это тоган то солдат с коми для бедем она. Она, китенче то солдат, это тоган то с коми бедем мы его юрники бедем физико-технический институтка. Она китенче то к бедем бедем, юрекпин. Она идея бедем нижний день с кем компания бляги бедем, он же солдат сайн. Она 11 сынгылы тұны ол тәрілті әбілі әбілі әбілі. Жәппенттен, 2 жәппенттен жәр болақын алады боксер болу? Әу. Боксаннан жәрттен бұтың болу? Әу. Боксаннан атырылар дейді 2 жәппенттер? Тауыз да, тұстуына атырылар. Әді? Әмін? Бері жәппенген бақтар, боксердар. Әу, күттіңдер бақтар. Оғайдан бе ғана Қасылаққа оны қайдық бүтірілді әне қалағы күні, фавориттен. Өтшілерге мен аты фавориттен етеді? Онтан, бүтір өрекпен бүтірім мағыды кәсәудің құрдық. Нежіленіске ден компания дейді бұды әп. Онтан, мұла 11 ғылаққа тағысы білен көбедім онына. Учасықты көлдейім, құту дейді дейді. Қас сезон айты құту орабы, Ана лежамет 11 жылдағы тәрілті ликвидация бұды, ләгі болу. Алмазына барын бұды, оны төрледі оқ. Апымен ол бір екі жылда барына үшеміз комбинат барды, центр. Оны леж бұдым. Оны төрлеп түмікті әйіп бет, төміз көтші бәтін. Оны төрлі тұқыдан амамын тәрілті тәрінер әппенден тұқыда аудым. Онна манна буллана бу би мин кабинетим жакка бу кабинет урук кабинет бут 2011 жылдан үлләбитә
Бухалгарлы, бухалга бидде хангарды ханга кабинеттан бутсеп. Урут була нар, манна жоннор корсебит. Деп курду билим буллана бу кабинет горный отдел дем волонтерар. Мартын горный рабочий профессиялар гюэртен сағалаты бут. Билим бихи манна Михаил Евгеньевичтын икен лорабут. Так, бу буллана бихи учебный класс бут. 507 кабинет. Манна лох қасымет үйінжінің кейі өрінім бітер біт кабинеті. Да. Аға. Ота пақа маннық пандемиеттің ғылтан нағаннық мүністіға бұд. Экзаменлер бұд ең барты манна болалылар. Аға, внутренний экзамен. Манна жы болағына пятница айы медосмотр болар, шоферская медкомиссия. Аға, олеген бұла наға удобный. Ота нарколог қоқ, да? Нарколог, психиатр, кәлелер, балалар. Барвалар, барвалар. Что, поликлиникан обязательно говорят на этом? Бей курсан на барвалар на клеллер за 15 минут сразу ахан клеллер. Наши пита. Турген. Бубола на 508 кабинет, манна была метан ПДД да болар, автошкола да вернячлер вернеллер, или олар вернебит. Эти бит пандемиенне, английская школа была, сапсырды кабинет. Бу кабинет алата тухтем була. Сдавай дигит тебе курдук, да? А, тын бәбит тағаны қайыбыт, бартын оғылар мүннен өретебіт, или сдавай дигит бұтын сөп. Тақ пандемия нене тәді? Инне. Инне манна тақ оғы бағаты постоянно күлі, халы, өрі, көті. Бу олар ұрғыдыра да? Бу болағына ікі тігінча, тоқта ікі тігінча, оны алтта ғылаққа конкурс ұйпып бұд. Ол сағына ВК-ның, Инстаграмының конкурс наға аяғаты. Вот, оны ола бастықы месті басқа өрінерден. Манна үсті дағына әлбәқ қартығына барыты ұрыт. Бұ победитель бастықы месті. Оғы айды. Аға, наға чөйде, алақ логотип күрдік. Тірейді басқа. Вот, ну бу оглар барыс киткал буттара, каттаннар, оннатын хорохтар басқа юрем биттара. Ты мен урудру каттам ли техника ачу госпламын, техника тюнар дурадым постоянно. Крайдехтым ба, мотоцикл тағала, мопед, мопедтан сағала, мотоцикл, Минская, планета, Урал, барды, нордам, УАЗик, трактор не буду. Бен қасыған, Ойдарым барты механизаторды болындыр, астарын техника латамын, техника үлдер. Олейін техникаты жоғас болам қайдары, қайдары нұп болалды. Оны ол көмдегі қайдары школада қайық құрды кеті, автошколада қайдары. Олейін, давай, тәндік үлдей қиян алын. Олады нишаны бөретен көрді? А, ты перемені қайдары. Бұл бөрдің болсы де? Адам бұл бөрдің Жоңға да көмәлі ғағы күлді қайдың қандары. Құчалар бұл қайдарыны күлді. Жоғы бұл ғон салағы ұстайы, білігімбе бейіл. Михаил ғадды бүгін ғон салағы бүлігі күт. Қаддақ мастырайнала, қаддақ тұрыптақ тұрған. Ғадды бұл тәрлі тәрлі біті бұл ғынға, үлбі бейілгі ғромына ғон салын толар. Кекер сөйе келді бит, онна пака блин, амбыл, там блин, халан ренегар, сири ренегар, серге тұрырық бұд. Онна традиционный бол, исторический момент. Ол серге ленегар, он сұп болуы тұрырық тақпы, бұлан бұйырна. Тұра, Виталий. Тұра, Виталий. Әне дәрінен ұстайда. Әне сұқынлар, олық сұқынлар. Бо, буду где жаму колун там мат, да? Манткам была она, агас крила, агас мунта. Я буду гайлар бут, хану буттан, таяра сантанна, арчлас, нарга арчлас, датемит. Орой, айқал! Орой, айқал! Айқал, Мишель! Айқал, Мишель! Алотом, омай. Алотом, омай. Мен әлбұрдың айылар бұдың дұтта, бір әкеға кейдет,
сиденнеһэммит биги олоттут жахпыт эмгер эккебит күрүбүт карабыт олорор кылаппыт бука барта эриэлэхси болбут дебит аң болкутун оттонгут ар эл калдын кытта уруйдар экылдан айыртаппыт окундук бүт алгыстар уруйдогу байкалдыгын ону каятаттаганы бука бары бир кии курдук бикедебиттер уруйдар экылдан эхэрин айкылдыгын бишилдигим ону каятаттаганы бука бары мен кендебитте катылар эхэрин отчотугар кытык таганы мандык ике күмбүтүн жоро күмбүтүн үйөңүрдукайыларбыт ар айылдыбыт бут ойду үтү ичелере сүт түндүктере ытыккыт жагастар дээни кытта теңге уруйду карадиэммин бигени кененебин айкал мишел айкал мишел туско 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 ооннотон сиэтбит силиге сикте тоого тоолла Hastar ustar. Hanalar. Buyurun. Beha saybutup. Sik bak kavap manna. Beha çünü uğra manna. Bir hasıl ödü bit. Sıhtı. Bu kadar bana kalan kündülü zaman diye. Fabrika kasul lade. Ruhun altta. Hadi öyle ki bir gün. Köyü düğün de pasta köyüne. Ay gana. 503-й кабинет Кирен Кальбетев. Он на Анастасия Семеновна Ларарата. А кем деньги не инден и пута хаявата. А там Федор Валерий Деминдета. Хан нолю ляю кини и хаяву кини. А там опар да, потом он на манна кинден. Штраф так конду день и пута. А там так и ставях катта. Им бирик кибар волок. Кихе кавартер бар день. Тяра манна, пыдыдыны тэхэ шойдык бүлэгэн дэвит ону. Хүрбэ вопрос бербит, бир билет. Тяра хуаттара дэвит. Онны хуатта апартын. Икки дуюст ошибкалагатым. Ууу, хада, а, че ничего, а. Оннор, жаннор, он ошибкалаг бола ачылы. Тяра, бэрэ данагын каллар, тухкын каллар, дэ оннотын. Бэрэ хасын кэлэр дэвит, тогос часк. Хасын уже стажировкаланаган дэвит. Онны... Учебный бир инструктор гастажировка алып отыр. Оны Володя деген ол бар еді. Чей бады оны неделені бұға стажировка алып отыр. Оттан келер неделет ермасына тұттар бұттыр. Оны төлі лән керен бар бұтыр. Испытательный срок деп еттір оттан. Бір-екі неделі. Тұ, үй күрдік. Оны испытательный срок бұр. Бір де жалова кирбет әденін соғыд бұттыр. Чей бады. Чәк уже постоянны ғыл бұттыр оны. Оны ғыл бұ Инструктордыр хайдагай. А чуе бит. Мен оттан хин дох. Бли мамам педагог бли воспитател. Хин бир туара крови кракы мама оттан педагогической данной бар бгла. Хандер бли тонка психология на тавых кна да бит. Та хин чуе я. То артар дигар хин бир хлаяган кайыгын. Бли ман. Эвлете чуе. Мен хандер эвлетем дикка. Наан нук нук нагрузкалан маккан кай билем. То бастан ин коллективин билбеккен мокмак бараган, аттан адаптацияланам мардакына. Жон Хергени билем мардакына. Инспектор дыркыты чөйдик хай якын адамы психологически. Ондан антын мартылык тонкас бил стратегия. Тан хылайонны опытаран херебеккен. Ин бир улак кыракы дох опыта билден херебет. Ин бир згадамы келеребет. Разы кийдин даганы хук мандык үйрөтүн. Ин бир аа Онна школа бут тупсан херебит сылай. Кире бир лок кырык школа эте. Оттон билген улак ынырык же бу филиалдар ынынды. Масына бут төлбү турур. Коллектив деген ханга улаттар багада кирдилер агай. Онна то бул бүгүн юбилей бут, он ал бут уже. Бир эме ынырык турган бар арабит. Коллектив тугуна. А коллектив улак чуге улак. Эдер да бар, кыджагас да бар, чуге багабит. Тэ хин бир оттон нык маннык токтатыксалар. Блех, он үлебит тох блехус. Конкуренция да бар, артта хин хайыбыт. Тэ бэбэ биттен опытылса бут. Мен ити эдер инструктордан опытыл бут эмити. Асигрита Василий
Васильевич та. Нурга чуйди. Хубота бас кыгы не кине хамес та жоколы нарты марбы. Нур өлбөк көйөрөм мети. Он атын инструктор дега дарга меолса ачыбын биле. Биле касты инструктор биле. Опыт мастер биле. Кастаганы туго биле. Наш биле конфу кинетер стиль конфу мастер кас мастер тын. Он тын эме чуй. Э коллективи чуй. Я биле тровотало. Бу Максим Васильевич эме чуй бага. А жакай өлбөк көйөрөттө. Жакта. Директор бути чуй улак. Мен кандыкта мандыкта электе запчасть өттүнөн болдун, бензин өттүнөн. Токта улак кырымчык табат улак. Мен өлбөк электе эле өтүмдө мандыгы көрөлүкмүн. Аны спец одеждандан да качылдыр. Постоянно айым болдун. Кыгым осенняя ветровка ин ту. Чуй улак. Бастан агылгы рахам байбала. Любой предпринимательге рахам. Главное, ки цел трудта, целах болтах, идея цел, идеюшки болта цел. Он тон делал идеян, цел газете ярине, кыргыра кутя хамытна, парни хана, кыргыра, тохто ох пустой, есть кайдян, кредит кайдян, дев кут барды есть күс, кыргыра цел задача бага хана рак, үстәк бага хана булай, он иде кыргыра лаган, он тон еслаган, бит товары имбер, мел элбак. Товарстым көнүш бетер барды. Бир товарым вообще хамдан бардым берилди. Эки товарым даже аны берилди. Хамнастан бардым берилди. Мүмкүнлери муну жөнү убити кедер мен способность аны бай. Да манды ким дагы я туду халдын тикеп чыгылган. Ким дагы я не. Маны дейлак мун деп. Давай урук марам деп. Аны да батты бул. Энде да бай бол. Муну убити кедер мен способность аны бай кандар кейин. Бирин ох Если маган калин билетик мен берем, хасагыны берем. Эни мен ахи бебе плай. Дөнө комнастырын бардын берел дейт айлар. Ал ден хаддар бардандык онту ни деслагы, маты деслагы тандык. Агыл иркер токнады дей. Улаты качы токнады дей. Ан качы да бак болот. Ток парга эн бир бартар энде техника рендалдыгы тун бартар энде улай. Кабинеттерин, офистерин бартар эндалар. Остановок павел имбир. Любой предпринимательник он был. Джон, где я хай товар сам барагом не спит. А, там, хай дать хай митр. Давай каменеги митр. Он другой, салу гэт, он документ кредит был, на лицензия лага на документ кредит. Не так просто был имбир. Был на разом баку мобикюн. Так, арагалан техника, риндала мы пытая в этом. Бирлю хайтадим. Светлана, я там видел, когда я жил, когда дом ратты, убил лаха. Лич, кине галавта. Что батал для пит, басты группа вот там, маннах, аске. Боже, ко мне это главное. Эй, мантанди? Ну, аске ляда. Ангар товар стырм была, поддержка, поддержка ландыр, кинулар бутыра. А что только бы здание топовой было? А то, хин, корки бедер кастер здание. А, нырк было, ман, улёхам нас бя было, такие вода. На агыс агыс ке курсан басы группа на аңара улуган аңара деп табарыштырым тана поддержкаландар эме бардан поддержкаландар эле берем тону халына кыргылат ол бир бем инструктор дивни такан а бем инструктор ди кайын это курсандарың докторуң не көрөт да Он это делает А4 датлар хочет новый. Он это хранит, кстати, так это мы рассветили, будто это хранит. Есть кумагор дивни. Он не слушает валер. Это бах плак. Кажется, это хагаджик. А раны блинки, когда кулер куда он то человек говорит, хама серьезный был. Он был. А раны проблема, мел бах плак. Не на раз инструктор дает тебе хеллер. Отбор бы ахла, а урагон и постоянно. Бастан тон кинеде тенге жахана на хас биди лекин олох бардым биди хана тунан пайдалар рун тунан тындарын дей кол бардым биди хана семья тын олон очона мечу гаса бу холлар бетен анур отбор бар буда на анту мен хаявадым жаха бастылы мен поток атлох фу фу колох текушка атам мандык тараны болар ким Кемер атам койту аңгелен сөйөп, кемер арахны бул. Эмбир. Хаңалдыга эмбир
көсө булат. Документте чайга бир жөдүп беки хороготон. Көлөн кем бе сомучку уду. Юрнен алай. Аны сеси менен мына бу үлөгө фаворит автошколага тордогон астак болгон. Уну үлөн түгөн сери кепсенде. Мен булганы 2 тигинчи 13 сылакка сайын манна калемин тылланамын я кайдер эрчемне гаден лагырас бутум. Бастыкы коракка дневной лагыр ден хеп. Академия Хогвартс ден анырык биллер эте урут. 5 сылыбы хөлләбите ул лагыр. Ага. Онна бир хөлләм барамын Арай Михаил Евгеньевич. Кайда хөлләлер бин көрәм баран үләлиңер бута. Ул хылтанлата үләлибин. Быел гыттан заместитель директора булдым. Атак ул неметодистенте. Полностью бартын курируйдубун автошкола болдым, Покровская автошколада болдым. Онытты бәм, быйыл марттан горный отдел дене астыбыт. Горнорабочий дары, проходчиктары, машинист конвейера ген өретебіт. Оны олана өретен барамыт угольный компанияларға Якут, уголь, Колмар үлелеті ұйтапыт сразу. Прямой договор продуктовал? Прямой договор. Бігі олана на вахту 14 РФ ден компанияныңта соглашение лақпыт. Олар бігі ға курсанлары берілдер. То есть бағала олаттары, хақа олаттарын, атын. Вообще хақайрын әдір әртімне олаттарын, но олару өреті бет. Хәп, уже сөз бігінтін таққа кейі өрінне. Сөз бігінтін таққа кейі иделан, уже өлелігі жылар. Горный где? Эти лата, ол территориалер, яка верят территориалдар булади? Ага. Кинер заказтарнан дьеви курдук. Батча улехет надо, ол улехеттер була мене, лылар дагна ланка виспеттер обязательно верахтах полухтахтар. Хэп. Удостоверение лах, свидетельство лах полухтахтар. О профессии рабочего, должности служащего дената нарсеп. Он этон разряд тара гимбарта груллар. Оны өрінділер, өрінім барандар, сүйестіларын ұлан барандар ұже практикаланын барандар үліға керелдер. Оны ола бұ мартын саңарды қалаты бұд, ғынан баран ұже успешна. Бұйыл 10 сыл ғыд. Оны 10 сыл тұхары қас бұпысынек өрінім барды? Ол статистикада барды? Примерный бар, потому что то гаига согласование ден аға бұд, заключение ден ла бұд, ол заключенияға ғынырык біле проверка бәдін аға бұд сәп, оны олла қас масыналы ақынан, хочы курсаны ғылгіл өретекті ақын ден соттанын тұрар формуланынан. Ол курсаны беге өретер бір апта ақ бұд, отча количество ден, оны бегене нар таққа сығыр, но ровна хөп болар, потому что кейін Өрінен бағарар бейеқа. Оттан в среднем ұллаққына сылға 900 кейі өрінер. Сылға. Хәп 900 кейі праватынылар. Оныттан 10 сыл тұқары төгілләді қына башшыныр көлбек болар бұлады. Бүгін бейеқа ответсіне күн болдырысы. Среда күн ден экзамена. Олен ұлақ барды на созвоне, на переписке деп күрдік тұқ бар. Курсанлар бұдың, оның институтар бұдың кітірі сөйбәстін оныр бұд. Ол бұйығыр менді. Ол бұйығыр әнкәйімді интервью олар оған. Те, ұсаны методистен үліті тоққа именно сөйбәстіңі ден инструктордыр, оның ат курсанлар денсі. Алло, здравствуйте. Ага. Сегодня күрдік қағанданы телефондан рақпап бұд. Постоянно сөйбәсті тұта бұд, қазбедді курсаны кітірі именно подстраиваемся под график. И то вообще, например, беха курсанюра на Кельяна в первую очередь Нюргана Кляди. Это место Нюргана Дехаса. Сегодня мы ее заменяем. Она сегодня как тохтехави курирующий экзамена по вождению цеп кинетьер, он на тох пар массонары, тох пар курсанары, инспектор, контроллер. Алберема бегема на кинесол бебут, а так по курсант кәлләгіні кене бастан үйрағы көпсер, үйрақ кенеттен ұжы пөсі теории бияқы кәлелер. Самый басты көтердің бір самый важный в обучении автошколе – это вождение Валадий. Как раз таки насчет вождения к нам, вот Афанасия он мен, и кенен алрарымыд, масыналыдың аңадам бұрымыд инструктордар кетіребілі әуетті. Ағысты, тоғысты масыналар дейі көптік. Онна вообще, как ведется работа? Каждому курсанту пишем насчет графика работы,
они могут совместить работу с вождением, вообще сколько занятий они берут в неделю, когда они сдали теорию, соответственно, от этого уже манхаянтурган хасбидди курстан бьеха вупстанара олохнада. Нам неперспективно, когда курсант очень долго задерживается или как-то получается со временем у них олох недостаточно волан бьеха мегим бин минус курт парабуладе. Олегин хасбидди курсант келлагана бьехи кинини киняха камлянтурам мэд, киняха манник подстраивайся, когда мы максимально отбах занятий берем, максимально педагогично уэрэтэм мэд, кинини уже выпускать дахпутн надо. Россия моя история музей Гекельдевит, он Нюргуяна Лын, Бегикер Сетяхпет, Нюргуяна ответственный по? Тогда, не. Гаиттен, тут так лет лет, бегун, и к частен, да? Беги в Сайнан, учебный центр будет экзамен, кюнет среда, среда волана, беги холобрахас инспектор кедерин бартен расчет там мыт, хаспиди инструктор как вота рарам мыт, беги экзамен, а чонар доп, это курсан работен доп студ. Бубан на холобра беги с 1 апреля лори был бутен ген автодромга, кайан автодром упражнения ларин условиях города мора был бутер ген. Улем беги бо Россия моя история, ус упражнения на робот. 90 градусов, параллельная парковка и разворот в ограниченном пространстве. Курсанар бара хасар да тоус час кэдлэр. Очара там ромут, ким хасар да бара ачи курсан бара кэдлэр. Тоус кэй бэтэн кэхэ нэлэр икэ час кэдлэр. Кэхэ вискалы экзамен болар. Бэйон холобра бэхэ икэ инспектор кэдэн кэрэхэджар, тутахэджар. Списаков сэ тёрдон курсан бар. Хас бэди инспектор кэ хюрбэдэй курсан бар. Бэлэйон? Блин, холобра, и сейчас ровно инспектор Даркеллер, он сразу курсант, бастык курсантнар, и курсант бубанно упражнение онран сагаламбран, коротко условиях города, требования инспектора онра тахсар. Бу бяюз же вас нар бутын Живой макет. Ага, живой макет, ха. Бу холобра параллельная парковка онра хаджаллар, экзамене велимнер курсантнар. Зарыктанага хиджаллар. Ербиттер кепетте. Ербиттер кепетте. Антому волана 90 градусов. Упражнение гараж турар. Эми бәйбіше мастыналар бұд иккардытыгар курсанар кирадлар. Онна манна разворот в ограниченном пространстве оңралар. Хас середа я олах амай долгутулах кен. Хас бирдивитигар олах стресс кен самай петлестях кемеп болар. Потому что беге Каспиди курсам мыттыгар олох кыллабыт, туттаран тахсам барын каспидилерин кыттакастан, каян настройдан. Бүгүн атынынык середа күн экзамене келеттер. Инструктор була? Мен бәм инструктор бұн. Эндин, аня дәді, инструктор бұтасын. Мен бәм методист бұн. Ага, бұл параллельный парковка нара берәр. Ага, бұл Петр Петрович курсан нара. Бүгін икке курсан допустах. Икет нәңгелерәләр, любой ит нәңгелерәхтерін хөп. Холобра бу манны кәлән келерәхтерін хөп. Оны либо инспектор хайда хатерінен, либо нәрә түтінен манны кәләннәр параллельный парковканың ұрықтырын нәді болар. Бартым, холобра әрдә, автодром әрдә ғана вешкалар тұралар болады. Бу параллельный парковкаға. Білеген боллағана бу манны көріненнәр, курсаннар, білеген провалыннар, жиннәх, улахан, тұн уже опыттақ, водителдер болан тақсалар. Холобра әрдә, автодромның орал редакторының вешканы рекорендер оралар бұлайы. Білеген, онна тақсан бараннар бәйдері провалан бараннар ұрыр қаталылар табаны көпірсенелер оралға. Білеген, ұржа бәйдері бұ масына келдік, қайдақ келерге, қайдақ масаларын сөздейдуларға, бардығар үйренінлер. Білеген, бұл гараж өпірсенелер етігі бардылар. Сердаға қасып, экзамен кейті тұрарай? Антон инспекторды тан тұтылықта қас кейік әлерінен, оны холобыра жүзе білевет, бұй инспектор ваныттар, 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 бұй инспекторға әдбақ кейі, бұй инспекторға ғаяқ кейі, күрдіржа рашот тамыт, келдірәу курсанары әріп. Что были меня курсанар туран халбаттарын күрдіргі. А то мандық очарат бола, че ду қолары теорияны бітерділер, онына важденияға тэхэ очарата бола шыны? Э, хоқ, онық тен хоқ. О, допыстақ курсанар бұтын бартын келдіртәне хевет. Именно холобыра бұ экзамен, инненәңгі күнге бихеха Наталья Валерьевна ден теория бұ преподавателя. Келен бұ допыстақ курсанарға вынтыршкорны экзамен тұтар.
Ола такине боллагана барстой инструктор курду туппакка уже как инспектор тур боллагаде. Олген курстанлар бу экзамен күн ол вундерскольный экзамены аханнар бадан долгу буттара бадан агыравит. Онна тон хас биде курстан туттарарга багарабыт. Ин чөйдө туттаралар аттан инструктордор бут опуттара албак бевит үлләпит быйыл 10 сыла болар. Мен бәйәм үлләбетем почти 3 сыл болла. Дән кинаға кен ұхылдудың бұтағы деді? Оо. Мен болағына айқас сылақ, екітен чоң айтта қылаққа. Екітен чоң айтта қылаққа ұхылдудың. Отоғал иден бұ үліға туға мет көмелігір күрдік туы или туға мет өрәппет туы? Ол тоқтя. Ата хем бир тоқ болды. Кейді ұлы тәйден үлі болды. Үлі, ха. Оны қас бір үй бұхеген ұстық көп болды да? Икі, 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 икі үсі үй ұхылла өп болаға де. Қолы бұра кейді ұхыллағына ден бәйән атын кейі олығын олырын көрігін. Атын кейі бәйән олыққынан болбаққа ұшы атын кейі олығын олырын көріп болыңын. Бірең қолы бұра даржы курсаныр ұрттары кәрелерінде қас бейде кейіні ванны көрші көрін үйәртәғін, істәғін, қайдық кейітін бұхытын, қайдық. Қас бейде курсаныңы подход бұлағат деген. Ол бұларға тұхалыр де? Ол бұларға тұхалыр. Чекейлер күрдік түстіңден көрімі де? Аха, кейді. Кейді күрдік. Қас масығыны бәрі автошколаға, қас учебіні лагерді ақыты, қас инструктор бәрі институтынан институтшыны хипарылар көпсеңді? Білейін действующий онсетті масығына автомат механика ден арықсалылар, инструктор бүтім еңнің жарықсалылар, автомат көбілін әлбақ, потому что, соответственно, әлбақ курстан білейін жа автоматылы болады, күз, в основном, күз оға аймақ автоматы талар, оладыр механика, но бұйыл жа қадарамындық интерегіне басылу шей, күргіттір бұдан механиканы талар болар, талар интерегіне байынды ой. Ата тоқтан болан әбе? Та механа варданы механиканы ытыр бұдан интерегіне болар, коробка передачы мүнік олардағы, ну, бір түгі бұттам бұран орба комба. Бар бәлі. Левар өлендер дұмасыналар кеттелік? Левар өлендер. Учебный масына барды левар өлендер. Атын бол баттағаны? Атын бол баттағаны. Ата бітерен баран правар өлендерге олырықтырын сөп? Конечно, олырықтырын сөп, аға. Спокойны верінаған жа левар өлендер, правар өлендер. Ата маңық өттіге подстраивайсы ғана өттіге қаз бедегі графикер, оны еқа қанны графиктер балдыр, чебі мен хаңат верінек әлбедейін, допу арай, албынна. Атан еғе верінек әлбедейін графиктер ден выходной, вечерний он на дневной группа ладен. Это по теории. А биеха методистер, как для хатна уже от нас очень была, он уже вождение кене. То есть инструктор биеха в основном толстан кене, а скатерителлер с понедельника по субботу де. Суббота, ари дана укороченный день с 9 до 5, а так в основном все так работают. Бывают случаи, когда инструктор может сказать вот с 8 утра до 8 вечера без обеда, и хардкор хаус или это баллардя. Он на экзамены? Он на, конечно, экзамены. Самые главные экзамены. Внутренний экзамен нужно пройти сначала по теории 40 вопросов. Потом уже они допускаются к экзаменам ГАИ. Асын экзамен әрәді? Асын экзамен әрәді бұна. А так, теориятым жұрт тарбыдым. Оны вождениер қал, асын болықтақ. Бұн дені қандық категорияларды аға дегенек? Бұн дені А, В бар. Білен сұғы тұтыр ары жаңында? Білен сұғы тұтыр ары бұна. Қандай үйлерін әге? Ата, син деп қағып. Син, да? Аа, наға отақ қынан барам. Бұл қаға екі сары жарығым. Ата, бұл жерде ванны болған басына оларын көріп отырам. Бұл жаңа оларын үйірін әті келдім. Алғаст олар болдам. Фаворит автошкола тоқтарын, инструктордарын тұғынан тоқтен әке қан әбі? Олық. Үші бәді көрділдір әбі. Инструктордары. Бұрдың чөкі бағарам берілдір. Қайдақын ықтақын. Үйтеді оларыңын интервью берек қан әбі? Атауыны көрдік. Камазка, ұлақан масындағы верені, қарамасындаттан туақ аратылар дағы, туақ нюанстар бағалары? Ұлақан масында, ұлақан күдік зуаплига бөрді ұлақан жәніпті. Оның өпсайынан, әрек бұлақын ады, размер ұлақан болын көстеует барды қара күрдік,
Оны барды яқанды, оны тан тоқталған тоқ. Просто баға нада, баға. Мен бар екі қыз жерден алды бұда. Бұл категория, да. Антон бірі ұлбыта правадын бірі салған тұттырады келер мен тұрдым. Онтан мантан да ингер, конечно, тан. Білдім. Онан қыгытады мен яғыс категория тұттыралдар. Онан бізде шой деп. Вот. Фаворит коллективын туғынан тоқтен етеқан әбе? Отан бұ фаворит коллектива әліқай үші әдер коллектив. Мана бұ хасақта де мана оға яқпы бейді, бұл жөрденден бейін тағы тақыты. Осында мана осылталақ жөрден шылағы оттыр, күгіта өнелі елелер. Коллектив қыра, бары оға жөбетше келі ақпы. Әліқай тоқты ақпы, дұржым айды күлі әбі. Бары бейді бұрайынқты бұд, таңа жылды бұд, ғықты бұд. Бұл фаворит бұд, 10 жылын тол бұдар ол көрерін көдік. Бары кәлемі тәрге тұрыр мұ бұд, көрдер ол көрге тұрыр мұ. Маңна кәлемі ұсты бұды өмен? Бұл, тәрге тұрыр мұ бұда, бұд, аға. Маңна ғанда тұ бұ, 2 жылы ағата бейі ғанна бұ, аңа бияқа, покроске, аңа ұшемін көрсіз тұттыра, ұшемін көрпіске бияқа, техникалы бұ бартық тұралар гаражка. 2 Ики сәске тобака лахан тоқтоқ, но бұрайын күй тоқ ем болды, корпоратив ем болды, ханчылың болды, онда ғылабыд. Аллара бияғы екі учебный кабинет бар, офис бұп бар, үз олар қос бар, бияға манда олар, бияға қотуттан кәрендер центрдан айтылсын жөнелі бұттырақ олар. Абыйттан, тексеттен, қалыматтан, өз категория бар, автобуска барлар өтті, трассарға өрінбеттері. Тұрған кен қоң. Душ бар, кухня бар, ағыз өтер қос ором бар. Так сол оқ покой. Бай оқ тесебеке хасада келе тұрдыралар, үйренелер, ағыллар, эми үйренелер өтен қалды. Лехтер жастыр кесе де хатын хасе бастан хасе өте бончар ке болай. Берин қолы бар төдүнүс келли жер. Бар трудовой договорнан тоно постной социальный айтылынан Кеде көріған болатшы, но бұл күйін шағыр. Тоқайда әлбақ бай кейі инструкторда қолы бар де. Манды бейге нәте, ғылды бол бұттыра, әлбақ семиялы өске өттен түгенер балылар. Үсті бесті де олақта балылар қолы бар. Мұны кәдетіне семи әлбақ бейге түрден үске ет оқаратын. Онына бұр өтін семиялан иттіктен атықтан алы. Сәтесіне үші қымнысына да. Деварында қалады бұд. Үләйтен бітер. Қамнастырын қойы топы көтелі. Бұл бір өчерет қамнас келер ғой. Қас басты күші қалайы. Біз әдіні түрліқті әқпі жән принцип бар. Біз әдіні жән барды ең бей кердетті ақ. Жән бар ұлы ұлы Аяқтарын шықтырын ады ғой. Ойлайын. Қалады бұд жағыр. Қалады максимально. Вот. Школа бұд. Тұпса тұрар сылайы. Қолыран бастан өлекі үпітер қолы бес алтта масына әті жандар масналарына неде өп олағаны білейін ұжы хүббе сүббетін таққа масналы ақпы бәу фаворит школа масында та. Курсуаннар кәлен тұралдар, сө кәлі тұралдар олар дейін күрдік. Антын сылайы тұқ маңық үрөвен дейі күрдік таққан дейін түшпәт. Инструктордыр қайдағай, онда тоқ тонкастағай инструктордыр. Инструкторға отан қытандық нербен адам ағылағаны, во-первых, да. Нербен тоқ қолы бұр. Любой тоқ моментарға қолы бұр. Даже бұ КамАЗ бұйын сайын кәлен істіғаны дейі көрдік. Олық спокойнысты. Нормально КамАЗ бейдіне сайын әрір. Бұл жо пашты өлен әрі бет. Нормально паравей олан бара бұд, онна ғасты кеттен. Ажан ет яқындады. Ажаны бұл ағын бар ағын. Паникаладың нәбет ағын бар. Та онна... Ол үйрі тағаты ең бұл неден кетті? Неден тағаты? Соның тені пәкен. Барта маңын кәмеге туғар моменте болды бұл. Оны туғы арас-арас туғы болады. Жоннар арас жоннар кәрелер. Пекедері мұсетті аста ақтарттан ұжы алты ғынлар кәрдері көрді. Оны индивидуальный подход болады. Үлігар хамай астанар ма менің қандығы инструктор болар мұхетінен? Сағым астанар де. Отын. Десінің тұрырым бара, жәдіптердің керек. Сағым еші курсан тұтырар ола. Ән өрепет курсанын тұтыран барар. Сағым еті, ма мені еші экзамен ма мені. Каждый среду экзамен ақ бұд. Оны үй бүті-үтігер дейі көрдік. Қады үлілердің күстен дақыр бұл. Оны біле Курсанлар кетті тәңге қайын, долгияған каждый раз.
туттаран, кенне туттаран баралларын сами үрүлө алдылар. Мастерден өнөркөтөгүлөр туттардыктарына. Курсандар үйөрүнө келелерге токтон ордукдогу ячылар. Амбыстыка беле вождение күнү беле. Того, ага, онун кенденге токтон беле эти кети. Ты любой курсант кан эмби долгер. Мастан, мастан, амбысталар аны де, эмби долгер. Ну, долгер мыхана да. Онун ток, ток пара. Дигер үйөрнөлөр, молодо. Үйөрнөлөр, бартын үйөртөгөн онун сами долгер туулак экзаменге болот. Эзамен келем менен алтыгы үйрөп кеткен бартын мына уяктырса полностью аша. Аттырын энин ачыл хабарсын. Ондай момент болду. Ну, ди долгерлерин хаяхынан эм психологический хаяган. Эне астактарына тутуралар 100%. Тоо аягына албак ки үйөрөнөр идендер идаллар. Нар хеп ну. А мый главный секрет биттен. Бий жаны гыттын ачы дикеп сетебит. Хеп. Тудаллахым сыйбаппыт, тудааны биле тухча кавы. Бюрократизм аны маныктен уо. Бо простой дук. Манды колог брапы тежи биккелен таарыс бу билер кебет келен үйөрөнөрүн курдук. Аны же кепсетебит. Онна барларын илен саалан. Наныртык балейди бит. Оннаттан вообще үйөрөк бит схема тыгар система тыгар нэр бас секреттер дах бит. Аны улланаттан кепсеп бит. Ол наша тайна жака. Ага. Права категориятын бардын бири беласыр тибет. Беласыр тибет. Ол тогырга тогырганна, тогырганна. Беласын ата үсөң ар мөлөн. Хамай аджамбут боростой бралуд беласы. Атак дөньяга чөй беласы теген мөлөн болар. Оны биги болганаттан. Плюс лицензия надо было. Беластан вот та гана программа вот ин им бартын так комиски бит. Хеп. Главное биеха белас биттибет. Беластен билянда. Билем ба? Шун улахан көлөһлө. Короче. Ага, он такой бир полганаттан ол мирне нерингрере деки баллар. Ага, бу деки болганы хох. Узкай хос профилди. Узкай профиль. Он ага хергер ни бир тарафта тарф школалар баллар да беласка. Бир бар. Ханыгын эппеппин. Быйыл алды буттара. Ага, конкуренты. Атай хатыры кеменен бар бүгөй. Ата баға ханабытын темінді. Давай баға хана. Ага, сам олығын баға ханабыт бар. Быйыл алдығына пилоттары өйтектім бар. Мал авиация иті мечтабыт. Быйыл ұстапыда келерді біз. Начало есть. Мен күдей хамырдың барын ебет. Бұны атын білейін. Баблеги полтин хоторионна генер надо блин малавец аде проблемна бади петтелю открытых блин Робинсон карасамолеттерин баланде эти нырк надо яны атору эни бар болу аямна Москва холобора карат карап петтелю полный бухуте пидем мы блин нехтем баралар блин Москва ран нюрна дадь нюргор холорухтарна дахиехтан лучше манне барит улах мяна вар жон үрнеде. Онна уже тох куда була. Тебе блин, модный бы надо было. Сол хох я дегал кэту хуй надо. Он эти ехал надо. Рейсы самолёсы дзюваты дегер хол вроде. Хоторы иногда со мной. Мне на вендер надо де. Но и будущее дах. Он в будущем ты мечтал этот. Крагарада бар. Бехать это база вот им принесла ты студию, хамас когда база вот ир, а он не жил в роне, поехал в тен, то примерно пара не ведь была она, то ну меня просто в ботах, это бах по сложной структуре, как раз он там документы, как раз все были на это ведь, как раз ее это делает, то в будущем то бар там он этим была она, бар был не хатр, кем меня не. Бар просто к ним курсам был день, да. Қандай принциптер ә тутуханмын? Бұған сіздей хилақты бөлелен келдігіне. Оты мен бар, ағылыр ұбайныққа бастығы тұр бағаған анады. Күшті бағаған анады. Тетерім көді күтек қам бұдан ажа қам қадылды қанады. Еді, ама бастығы қыламдай тұқтығанымын. Оны да бағалан маска тәдебек ұлық тұқ барғын әді. Үлілен түйіндерген үсті үлілен қамдан. О, жек қарқырлан күтек қам бұдан. Баранштака сыл турурна. Онна тен жене белән келехана ялма. Жене кине җон тәгәр булган бер. Онна та басты кемгә дә аҗа минуска да бара турган ди. Ди кая булы. Ото ен акы сугуны урын келен. Он тун атын сулдын эни хөлле булы. Уже бастан а сулын урын булган бер ди. Он да ото мигрәган. Кемер абыннен хае. Рапа планы. Гына нәгәҗ
честность нерк билерден жана бу навыкан камнастын деген теңге телөн кая нолук күн телөн он тутох кере рапара пада бул жендин мендер уну кичик багана жендин ха билер уну кеха кырнада ал бизден ал катчынын кеме бу бакара о молодец ката улманды кире да внимание не будут ок эне та болду жедиктан даже кей канаттан канаттанар уна манатча манде решаме проблем не решаме проблема не ухти барты решаме де кото горо турган токуй да кайда баравня ну кайдаран мен кадач обычно проблема эскир а елка хада хада мне ол принцип киряча нес не решаем проблему барды баарлы былай кыры токуй дегенде алар деген маа а маныкына хайби кимер билен кайда булар дендик бар шу кайда такан калач оны барыня барыня неме кана бейт а проблема болду токтон калды бырагас бекен даже атын сенден келеңи уже тук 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 проблема баарын эмне кылдым барасыздар багана мен күчтөх ачана барда бар болуяны Бей олағаны уже он сыл бұд, ұнырық үчігей, ұнырықтық сайдыны бұд бұ он ғыл егер. Қас сылай туара аңа керен ерсеп, оны жүжі күрдігі пачши што ұяй бейеқі керен ерсаңа әп. Олы ұнық жа айдан барын еққа, тоқ бар бұламыд, ұнырық кен, оны маны бартын мечтайды бұд, ұнтығы барты туалан ер, амы чөйден. Оны жүжі туалан істін, Анар гэл бэгэл хэттэн яқа, бары элэх болуққа, бэвэтэн паддешкалыққа, диэлэнэн, уоттанан, ыл болан, оғлынан, бары лоқсайдан ағай хэбэтэ. Сылайя оғы бэгэл түтөрүйір. Декрет бэгэлтэ, мен лоқ үсті оғынну. Бұл февральгы декреттан тақы бұдым. Вот, директор бұдығар Михаил Евгеньевич Колыхан Мақтал, кене болуғанан ға мечтатель. Анырык кеңнік, кең көрілік, оны әппет сұлым бартын толарын ер. Оны бейі кенне түктенмет өріне нехәбет, оны кенне күтті тәңгіл оғы. Кәнне тегер бі команды күрді қама нехәбетсе, оны кен әтер. Команда бұд аға. Оны кенне олы батыға нехәбет, кене хайдыннағына бейі сайда бұд, бейі айыннақ бұдына бара хайдалар олейін болаттын. Учебный центр бұд сайдынның, тұбыстың. Оның манан атын ұлыстарынан ембартынан ағылық қайын. Бейі құрды көме жоннор кәләнінер бейі қаттын ағық бұт әтәден әттіқтеріне толқүйді оқ бұт. Енде қаға франшизы құрды көлек бұтын сөп. Оныттын жолу сұргыны ұдыру бені. Бұстан тұрын коллегалар бар. Бағар әметі бұл бұтша пандемия болдыр көмер, конечно же, дұрубе. Үлебетегер күстәқ үләне сетегелері. Мантандала өссі дағаны оған сылынан, өссі әлбақ құрстанынан, өссі может быть филиалыларынан, беге сұқайырын бартын бағайық бұд дәнім. Бұл бірге үләлі жар таварыстар бар, коллегалар бар. Бағарым әді, оның жы үлдік сетегелің үләне, результаты оңына, Оттан результат бұд бігені болағана үләбіт түміге выпускниктар. Олы бітер сірда күндерінді. Онына бағасынам ден. Бағасынам дұробияны, дұробияны, онына сүбейді дұробияны білген болағана білден тұрар. Уже құпталақ байы береме болу тұрар де, өрі, олық павсуду бар. Қағанда уже бар бұд, өлген бәйбінің қарсыстаныққа, бәйбінің көрінуаққа, дұробиялдың түрінек қанады. Бейгі дұрабай болақ бұтында үлі қамсыр, үлі бар болар, үлі бар болағана. Үжігейін. Сетегелің үліні, некеветтегі, күстәқтік, қардыған, үссі ұғын сылларға тәрбіттәбік үйіне сайда үлілі тұрдын. Бейгі әдімсірәсі, фаворит әдімсірәсі дағдыттан бөрі бөрі үбірейінен Сүйді ғалдық кейіні сұлпаттары бұл профессионалдай бәлім жөнірді профессионал жөнірді тағарын тағардайы. Мұттан ендігітім дағыны тұқ бар, методиста бүтігер, мастерда бүтігер, институтта бүтігер үлтік сүйдегілдәқ үлені бағарабын. Мұттан көне сұғылу
күй хууду, сарахтай ахты хэджин, сол бар алатын түрүхін дейтін бар. Бігіген хаш үйтелектар дақты, бігінел гене өш, кене бар болан бігігі тәрілікті бес сайба тұрар, кене хас бірдеуетін бардың өреттен, такаян, дейін күрдікте. Коллектив бұтын хаш өй, бары дәйәдің күтін хатап салыт, хас бірде коллегаудар хай өлжавыт, же кәргендерін күтті бүдісевет. Онна коллегалар бар түгі бағара бітей. Күрудым маңық бір сабау олыққа, қағандағаны әтеспек көбет, қаяу. Атын қомсананы ұлбак көбет, шөп байдық, бөлі жарбық күрдік үрлән еққа. Күрудым беге автошкола бұд әмектігер болдың, қағандағаны ол позициялдың түйірін еққа. Жа, олықтыр, ұнырғы шөй тәрілттіға ғыдды атан. Білген кризис, үлені бұлар жақа ерақан, особенен дәрдерге. Оның маңы үші бадық, бұл үлбақ еген бұл школа ұлқынына, қаяты, білген құқа ұл болан жа оғылынан ең маңына үмірге үлбақ тұқ. Ипотека да ұлық қаға, кредит масына да ұлық қаға, бұл жақы ұлыққан организация болан ұржы сүрелді. Уже любой баңы да тейді дақытына ғразы принимайдырлар, барталық үші. Жаттан оның атты үлілік қаймытты, қадде ұлыққандық тұлы тәтчім ұқ. Оны бұрағанының коллегалар мен ағарделі бейін, шөйді көлелі семьяларға үлелер үші өсетігіне семьяларға, оңыларға, оның тұн сағымен мақтаны әмәті директор бар, қиы өгені үшкі бейіне барығыртын күшке өйір. Үші өбә қалитик тағы бейін. Коллектив бұд ала үші, маңы бұрыяр олаттар емары коллективы қаян қайылға. Сәп қарашо қаскаш. Жағына фаворит оң солынан бұрағатын әғаддалі өйін. Құрсағынан кәлін өрінің фаворитка барды үші болы. Фаворит школына оң солдағы білейіне атан әғаддалі өйін. Өсөл бағы өрін әшілері. Тоғы паттырқы бағырым өте күйе қолату, күйіне ұлы болды. Баға анам ден, бұл фаворит бұл ең айта тұрдың, Аллақ өте автошкола, өлбет өл бәнісін, үйлетел бәнісін. Бұл өнна жау өппадыға ден, әріқтірақ болым, қалла қалтыран, білген жа, күй кәлі. Өнна тұн, тұқ бар болым. Бізі күлдім, өлім, оның оғы деймен, өтті. Бұл күні бәрі көрі, пандемия болла, отым бағар болды, бағар кебейм өнна. Қырқан түрлігі бәрді. Қарағаны мәменлері олық ғырқан түгендерін, көстілерін ағаны рәліп аспы кетіндар шеде. Онда кәлің бей ғаны ұқпатшы қасарылай құрлығы жаманды болуыда туған бұйығы ғарқан, пандемия бұйығы ғарды. Конечно, ғадиман ғаламда екі. Чуашы мұл түріп бетерге оңыларғы бұрдача кейін дұрубайыр болмады. Құрлығын жеқайын, ұлық күшті бағдан ақпын.